Recording in progress. Ok, felis anochi. Let me Bon just nochi. share mi screen. Ja, no? Nee, wak. Banda mire. Yes, banda mire screen de bon. Ok. Asesina aki. Ok, juist. Bueno, feliz anochi pa un y tur. Contento cu nos por te akinano hunto cu Iglesia Tempo pa Dios. Así nos por comparti hunto cu otro un tremendo tema, un tremendo estudio. Mi ta kere ta bon pa nos por tin si nos Bijbelnan hunto cu nos. Kisas algu pa nota. Asina i huntu bo por nota e tekstonan, nota e sitanan. Anto huntu nos ta bai desaroyá e tema. Anto loke mi ta gusta semper ta partisipashon di rumannan. Asina nos ta studia dushi huntu. Asina ta ku ora nos tin tekstonan nos por lesa nan. Ok, diferente persona, mi a mira ku nos ta manera un trinta persona nei. Dus den kada un dje trinta nei un hende por lesa un teksto. Ok? Bueno, promé ku nos avansá, laga nos e ora tin un palabra di orashon pa invitá e Spiritu Santu pa por guia henter e estudio awenochi. Bon? Nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta pidi bo Tata awe nochi pa bo por tuma kontrol, pa bo ta esun ku ta guia, dirigí henter e estudio djawe nochi, Tata. Awe nochi ta nochi di evangelismo. Manera e iglesia tempu pa Dios tin manera pa instruí pa asina i por para ketu riba djarasonnan riba evangelismo. P'esei awenochi laga nos komprondé di un forma amplio kiko realmente ta enserá evangelismo na unda e ta kuminsá pa e por haña su resultado ku abo ta deseá. Nos ta bo instrumentnan, usa nos awenochi i sigui usa nos durante kada un di nos su bida pa hiba e bon nobo na e mundu ku ta peresiendo den skuridat. Danki, Tata, benshoná kada ruman ku a subi i habri nos kurasonnan pa risibí bo bèrdat den bo Palabra. Nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Alright, rumannan ta ei? Rumannan ta Amen. on? Ok. Amen. Ok. Amen, amen, nos ta ei. Awel ta kla. Dus, nos ta bai wak awe nochi, nos ta bai studia e tema intitulá e ora ei Maestro Humano versus Maestro Divino. Kua di nan bo ke awe nochi? Kua di nan bo ta deseá? Lógikamente, si bo puntra esei, tur hende lo bisa, Wèl, ami lo ke e Maestro Divino. Right? Te, te, te esei nos ke. Pero nos ta bai wak awe nochi kiko nos por saka for di e tema. Laga nos wak riba screen. Anto si tin un persona ku kier lesa e teksto aki pa mi, si, tin un persona ku kier les'ele? Yes. Dal bai numa. Si, les'e numa. P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, i batisá nan den nòmber di Tata i di Yu i di Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso. I mira, mi ta ku boso semper te na fin di mundu. Amèn. Amèn. Juist. Ke men esaki ta e gran komishon òf e gran mandato ku Hesus a laga, el a enkomendá su disipelnan. Bisando nan pa bai i hasi tur nashon disipel di dje i boutisá nan den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Ok, i kaba ta bisa pa siña nan pa kumpli ku tur loke lo ordená boso, òf nan, den e kaso ei, anto ke promesa ku lo e ta ku nan pa semper te na fin di mundu. Amèn, ku ta nifiká konfirmá, asina sea. Dus lo e ta ku nan. Pero ora nos para ketu riba e e vers aki, ku nos tur konosé praktikamente for di kabes, ora nos para ketu riba dje, e ora ei nos ta bisa, okey, e gran komishon t'ei, pero e pregunta ta kon pa kumpli kuné, òf tin be nos ta kumpliendo kuné den sierto sentido, pero dikon nos no ta mira e resultado? Ata Hesus a bisa ku e lo ta ku nos te na fin di mundu, ata Hesus a splika tur esaki, pero dikon? nos no ta mira e manifestashon? Dikon nos no ta mira e poder ora ku nos ta prediká e evangelio? Dikon almanan no ta repentí i kombertí manera Skritura ta duna nos komo promesa? Right? Pero si nos bai un ratu den Romano unu versíkulo dieseis, si tin ruman ku tin e, rápidamente por kue. Romano un dieseis, mi stima e versíkulo aki mundu. Right? Ora mi fedí ma les'é, el a keda grabá den mi mente pasobra e versíkulo aki ta poderoso. Tin ruman ku tin e por les'é? Romanonan un versíkulo dieseis. Ya. Tin ruman ku tin e rápidamente. Uhum. Pasobra mi no tin bèrgwensa di e evangelio, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere, pa e hudiu promé i tambe pa e grego. Juist. Ta kiko e evangelio ta, manera di bisina nan? Ke ta? E poder di Dios. Ok. Juist. Dus e evangelio ta kiko? E poder di Dios. Ke men di, Kiko bisa kinan? E no tin bergwensa dje evangelio. Pablo ta predik'é ku volle bors, so e no tin bergwensa. E evangelio aki ta poderoso, e ta transformá, e ta kambia bidanan. Pero atrobe, dikon e no tin un efekto manera e palabra ta bisa ku e ta poderoso, pero e nos no ta mira e efèkt? Dikon? Esei ta pregunta avenochi i nos ta bai ta studiando. Laat me just double check. Ok. Ban wak e ora ei un tiki mas aki nanan ke ta bisa nos. E ta bisa nos e ora ei si nos por extract serto partinan fo'i dje. E ta bisa nos mester bai i hasi. Ok, e ta un mandato, bai i hasi. Kiko mas e ta bisa nos? E ta bisa aki nanan nashonnan mester wòrdu hasi disipel di ken? Awe nochi, m'a pone tussen-haakjes pa nos komprondé e di mi na kòrá ta representá Hesus. Hasi hende disipel di Hesus, no disipel di mi. Right? So hopi be, ora nos wak bon tin be, mayoria be ora bo ta trese palabra òf bo ta un hende bo ta prediká, bo ta un pastor, bo ta un laiko, etsetera, hopi be hende tin tendensia di sigui ken? Papia ku mi awe nochi. Ken e hende tin tendensia di sigui? E persona. E persona, juist. E pastor, e laico, e anciano, ah, mi brother of hermana ta predica bon, wel, nan ta te, nan tin e tendencia di bira followers di e persona. Bo no ta malu cu bo ta sigui, bo si e persona ta trece bon tema, e ta trece bon splicacion, no ta malu. Pero bo tin di bira, of e hende tin di haci bo compronde cu bo tin cu bira discipel di Jesus. Right? Dus e mensahenan ku ta wòrdu òf tin ku wòrdu presentá ta mensahe pa hasi hende afánkalik di Hesus, pa hasi hende disipel di Hesus, pa e hende por komprondé ke tin ku sinta na pia di ken? Di Hesus, pa su mes. No ta bèrdat? Oké, kiko mas nos por saka afó? E ta bisa, Boutisá nan al final e ora ei den e nòmber di e Tata, di e Yu i e Spiritu Santu. Oké? Kuater, Siña nan pa kumpli ku tur loke m'a ordená, mi a ordená boso, sin laga nada. Anto e pidi ke dobi importante. So e ta bisa siña nan pa kumpli ku tur loke. Right? Ke men di, di otro palabra, un di e mandatonan ta di Hesus den e gran mandato pa no kamuflá e mensahe, no bah'é na awa, no lant'é na awa, no basha awa den biña, sino trese evangelio kompleto. So dikon? E tin poder pa transformá bida. No ta nos tarea pa konvensé e alma, nos tarea ta pa prediká e mensahe, sí, ta e Spiritu Santu ta esun ku ta traha paden di e persona. Ke men, nos no mester tin miedu, e e si mi bisa e persona aki tal ko, anto e hende bai apseptá Hesus. No, esei no ta toka na nos. Loke ta toka na nos ta prediká e evangelio, sembra e simia, Esun ku ta sia krese un tami, un tabo, ni maske kon bon nos ta studiá, ta esun ku ta sia ta ken? Ken ta hasiel e? Ken ta yuda, ken ta krese e e e simia si e bira un mata, duna fruta? Papia ku mi avenochi. Di predikador? No, Hesus. Spiritu Santu. Spiritu Santu. Juist! Tremendo! Bo mira? Ok, tremendo. Dus kiko mas e ta bisa nos e ora ei? Ta bon pa nos tin nan na mente, eh? Hesus lo ta ku nos te na fin. Esei ta promesa. Ke men, dikon mi ta mi ta kue esaki? So hopi be kier hasi disipel di Hesus, kier boutisá hende, pero nos a lubidá ku hey, nos tin ku prediká e evangelio manera e ta, sin tene bèrgwensa, manera Romano un dieseis ta bisa, sino present'é loud and clear, biba en direkto manera e ta, sin kita, sin pone, pasobra ki ta pasa? Si nos kita for di e palabra, kiko Dios ta hasi ku nos? Mm, e ta kita nos tambe for di e palu, ah? Palu di bida. Juist! Keme e ta sumamente peligroso awe ku su, si nos ke bai kumpli ku e Gran Komishon, anto kita partinan for di dje, nos ta den problema grandi. Ta p'esei hamas i nunka no kita for di loke ta pará skibí. Oké, e ta bisa nos aki nan, laat mi kambia slide. Oké, e ta bisa pues, kon e no ta kambia? Oké, juist. Pues Hesus tabatin su disipelnan ku el a siña, mira, el a eduká i a prepará nan pa e trabou, este gran komishon pa prediká e evangelio di Reino. Hopi bunita, pasobra Hesus a pasa su su tempu ku e tabata Su su ministerio a start ku 30 añ, el a eduká, siña su disipelnan den tur área, ok, pa nan tin e dependensia riba dje. Meskos ku e ta dependé riba e Tata. Right? Siña nan e karakter di Hesus. Pasobra dikon nos por prediká, pero nan ta bisa, manera e palabra ta bisa, action speak louder than words. Wak? Dus Hesus a bisa, Na esaki nan lo sa ku boso ta mi disipelnan, si boso tin amor un pa ku otro. Ke men di den eduká, den siña, tin tambe inkluí e karakter di Dios. Amor. No ta bèrdat? Nos tin di stima otro, esei tambe ta papia hopi. Orait. Ken por les'é? Manera ta riba pantaya. Di ruman ku ke les'é? Kiko Hesus ta pa nos? Ya. Pues un siñador ta un maestro. Mateo 23, 8. Ma boso no mester wòrdu yamá Rabi, pasobra ta un un ta bon maestro, i boso tur ta ruman. I no yama ningun hende riba tera boso tata, pasobra ta un ta boso Tata, esun ku ta den shelu. I boso no mester wòrdu yamá yama maestro, pasobra ta un ta boso Maestro, esta, Kristu. Ok, ok, tremendo. Danki hermano. Ke men ken ta nos Maestro? Of kiko Cristo ta? E ta nos Maestro. E gran Maestro. Ok. Bueno, dus for di dje nos ta haña tur e lèsnan, no ta bèrdat? Ok. Kiko mas? E ta bisa nos aki nanan, ora nos sigui wak den e slide, e ta bisa nos, Pues Hesus tabata un siñadó, òf un maestro, ku a siña su disipelnan kiko? Lèsnan di bida. Esta e karakter di Dios, no simplemente doktrina riba su mes, pero banda dje esei tambe lèsnan ku nan por a mira eigenlijk kon ta deal. Bo ta kòrda ora e disipelnan a bisa, Aun bo laga kandela baha for di shelu kima nan, pasobra nan ke tende bo. Kiko Hesus a bisa? Boso no sa di ki spiritu boso ta. Òf di otro palabra, di ki karakter boso ta. Boso mester wòrdu transformá. Right? Jesus no a bin pa kaba, kondená, sino el a bin pa hende tin bida i bida na su na abundansia. Su deseo ta pa hende por yega na repentimentu, kombertimentu. Alright. Dus, laga nos sigui wak ke ta bisa nos. Den Juan 13 13 e ta bisa, Boso ta yama mi Maestro i Señor, i boso tin rason, pasobra esei mi ta. Ke men kiko Hesus ta awenochi? Maestro i Señor, nos gran Maestro i Señor, nos Dios, Cristo, e Creador, right? E tin, nos tin rason di yam'é Maestro. Si esei e ta. Alright, e por tabata puntra mi awenochi, Bueno, Steven, unda bo ke yega? I nos ta bai mira awenochi, unda e stu, si, unda e estudio aki. ta bay hiba. Ok, ban wak. Laga nos resele riba pantaya y nos ta bay mira kiko e ta bisa. E ta bisa Jesus a muri na e cruz, ok, pero loke Jesus a siña a sigui a traves di e disipelnan. De berdad? Pues e señansa, este evangelio berdadero, no a muri, el a sigui eigenlijk door di su disipelnan, un boca pa otro, e evangelio sigui pasa. Ken por les'é pa mi? Hechosnan dos, 42. Tin ruman ku ke les'é? Hechos dos, 42. Ablief? E suri e pantaya, to? Sí, korekto. I nan tabata dediká nan mes kontinuamente na e siñansa di e apòstelnan, na e komunion ku otro, na e kibramentu di pan i na orashon. Amèn. Juist. Danki, hermana. Ke men, den otro palabra. Radu, Sí. Despensa, ta tin un hende ku a hisa man un rato ei. Ok. N sa ku e ta tin pregunta òf Bueno. kualke kos. Laga nos Sí, skucha. Steven. Mi Sí. ta tin un pregunta, bèrdat? Ok. Mi pregunta ta por hasi pregunta tussendoor of Steven ke pa aan het einde? So mi ta tin un pregunta. Ok, si e ta den e contexto di loke nos a lesa, bo por dale, bo por losi no. Si, si, si. Awor Ok. aki e texto di, mi no ta kòrda ku ta den e texto di bo no, Hesus ta bisa bo no mester yama niun hende riba Ok. kara di tera boso tata. Si. E ta un tiki contradictorio si mi lesa e texto ei? Ok. M'a comprende. Sí, I no? mi ta Ok. imaginá mi si ku e ta bai bini. Pero, Ok. keda hermana trankil pasobra mas adelante e teksto mes ta bai klara su mes. Pasobra Beibel ta bisa Ok. nos liña riba liña, òrdu riba òrdu, aki un poko, ayi un poko. No ta bèrdat? Dus, nos ta studia Amen. Beibel komparando teksto ku teksto i nos ta bai mira pasobra mi ta komprondé hermana su pregunta. Pasobra, Ya. ok, tin mas maestro. Of nos ta bisa awe hasta den den skol den den sabaskol nos bisa maestro di sabaskol. Bisa eso sí. Nos no puso e palabra Sí. maestro di sabaskol ma. Sí, Ok, pasobra pero tin maestro plus tata, eh. Tata Juist. tambe wòrdu menshoná. Korekto, korekto. Pero nos Sí? ta bini, nos ta Ok. biri riba dje, nos ta biri riba dje. Ok. Ok, tremendo. Danki, danki pa e pensamentu. Mi sa ke ta bai bin, ta p'esei mes e ta den e tema. Ok. Bueno. Dus e ora ei kiko e disipelnan a hasi? Nan a nan a sigui eigenlijk siñando, kontinuando den e siñansa aki. Dus nan a pas'é over, anto e hendenan tambe a sigui den dje, sigui pas'é over, konsekuentemente hopi hende, ora bo lesa e final dje versíkulo Hechos dos, hopi ta esnan ku a bin entregá nan bida na Señor. Awor e disipelnan, ora bo studia e iglesia di Éfeso, Alright, ta bon pa nos hasi un estudio di dje of si rumannan ke riba YouTube nos tin e nos ta bezig e shete iglesianan, dus bo por hañ'é tambe iglesia di Efeso tabata un iglesia ku tabata puru doktrinalmente. Dus no ta tin ke men awa bashá den biña, e doktrina tabata puru, e tabata korekto, pero segun tempu ta bai nan a bin ta desviá, ok? Pero di e disipelnan, di e apòstelnan e tabata puru, sin kita, sin pone. Nan manera nan ye di Hesus, asina nan tabata predik'é. Alright, pero nos ta kontinuá, pasobra nos tin mas kos di tòch awenochi. Ok, ken ke res'é? Rápidamente. Deuteronomio seis, riba screen. Sí? Mi por les'é? Korekto, dal bai. Kiko mas Beibel ta bisa enkuanto e siñansa berdadero? Deuteronomio seis, seis, E palabranan aki, ku mi ta ordená bo awe, mester ta riba bo kurason. Siña nan ku tur diligensia na bo yunan, i papia di nan ora bo ta sintá den bo kas, ora bo ta kana riba kaminda, ora bo ta bai drumi i ora bo ta lantá. Mara nan komo un señal na bo man i komo un banchi na bo frenta. Skirbi nan riba e koseinan di porta di bo kas i riba bo portanan di kurá. Amen. Tremendo, tremendo. Ke men e evangelio berdadero. Sí. E evangelio berdadero mester sigui kana, mester sigui amplia, mester sigui. Pero awor e pregunta ku e hermana a hasi, anto, ok, no, nos ta bin kuné un tiki mas adelante, laat mi tòg bai na esaki promé. Ok, aparte di Hesus. Ken mas tabata un maestro? Mi sa si hermana mes ke les'é, Lucas 3, 12. Sí, mi ta les'é. Ok. A bin algun publikano tambe pa wòrdu batisá i nan a puntr'é, Maestro, kiko nos mester hasi? Tremendo. Kiko ta al, sí, kiko ta algun di e, sí te nan? Sí, juist. Ke men di nan a yama Juan kiko? Maestro. Right? Pero souiso esun mas grandi ta ken? Tesus. Pero wak kiko Juan a siña, Lucas 3, 13, el a bisa nan, No kobra mas tantu. Men, Juan tambe tabata duna siñansa. Pasobra el a siña nan anto, na 14 e soldá tabata puntr'é bisando, Kiko ta di nos? Kiko nos mester hasi? Bo ta kòrda den Mateo 19, Ora ku e hóben riku a bini, el a yam'é, el e di ku Hesus, Bon Maestro, kiko mas mi falta? Wak e? Òf kiko mi tin ku hasi pa heredá e Reino di Dios? Ta similar na e pregunta ku e soldá aki ta puntra Juan. Dus e hóben riku ta puntra Hesus e meun pregunta kasi bo a bisa, e meun tipo di zin. Anto akinanan E soldado a puntra Juan e mesun tipo di zin, yamand'e tambe maestro. Right? Pero Hesus ke pa nos komprendé ku e ta e top. E ta e maestro riba maestronan. Te un beki nos a bai wak mas adelante kiko mi ke men ku e parti aki. Ok? Pasobra e ta hopi importante. P'esei mi a pone den e invitashon awenochi ku e studio aki ku nos ta studia e ta bon pa tur hende ku ta maestro di sabaskol, pa tur pastor, pa tur laiko, pa tur ansiano, pa tur hende ku tin un funshon pa loke ta trata prediká, siña, eduká den iglesia, e tema aki ta di sumo importansia. Bo bo ta bisa, ah, mi ta maestro, mi ta nada, dus mi ta gewoon den banki, N ta konta. Sí, e ta konta pa bo. Dikon? Pasobra nos kada un, Beibel ta bisa nos, hermana White tambe ta mustra nos, Ku ora nos aseptá Cristo nos ta nanse komo kiko? Mishonero. Ke men awe no tin eksepshon, e ta konta pa tur hende, pero espeshalmente un, lanos bisa, un nadruk ta bai riba esnan ku ta siña. Right? Oke, wak kiko mas e ta bisa nos awe nochi. Laga nos wak. E ta bisa e ora ei, Lucas 3, 15, Awor miéntras ku e pueblo tabata spera yen di espektativa, wak nan a bisa bo, i tur tabata puntra nan mes den nan kurason tokante di Juan si e lo por ta e Cristo. Wak nan ta tin Juan komo un gran maestro, ah, un hòmber di Dios, un hòmber rekto, un hòmber hustu. Nan a pensa kisas ta e ta e maestro. Debí na su estilo di bida, e tabata yená ku e spiritu santu, e tabata papia den e poder dje spiritu santu. Dus e hòmber aki ta tin un, No, e mester ta e Mesías, òf e mester ta e Cristo, e mester ta e Ungí. Bo aki? Pregunta, Awe, ora ami i abo siña, kòrda bon, nos haña e mandato, Bai i hasi tur nashon disipel di mi, ora ku nos ta den e mishon. Hende lo tin ku bisa esaki di nos? No ku nos ta Hesus, Claro eh? ku si. Juist. Claro ku si. Claro, nos, nan tin ku mira nos ku, e no warda, e, e dama a, e hermana aki of e brother aki, e, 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 e forma ku e ta papia, no, e ta papia ku outoridat. E style ku e ta papia aki, no, sorry, e hòmber ki mester ta di Dios. Right? Poder, Romano un dieseis, Poder tin ku kompañá nos. Bo ta kòrda Hesus di, Mira, lo mi ta ku boso te na fin di mundu. E den nos. Manera Pablo ta bisa, Kristu den nos, e speransa di gloria. Right? Oke, ban sigui avansá. E ta bisa, Juan su forma di siña tabata di akuerdo ku bèrdat, guiá pa medio di spiritu santu. Esei Bo por saka un screenshot, lesa Lucas un 41, Marcos seis 20, Marcos 11, versiculo 30 y versiculo 32. Pa motibo di tempo mi no ta bay cue tur versiculo. Ok? Bueno, nos ta sigui. E ta bisa nos e ora ey lo siguiente. Tin ruman, ah, ok. E ta bisa, Con pa yega na e estado di Juan como maestro? Esey ta un bon pregunta. Avenochi, de verdad, nos ke sa. Kon pa yegi nan? E ta bisa, Hesus a bisa, Bai i hasi tur nashon disipel di mi i siña nan. E mandato, manera nos a bisa, ta pa nos tambe. Pero ki ora mi por bira un kanal pa via di kual e siñansa berdadero di Kristu por flui? Pregunta e ta awenochi. Kon mi ta hasi bira e kanal bibu ei? Bo ta kòrda ki Hesus a bisa e muhé na e pos? Ku e ta ofresé un awa ku ta brota pa bida eterno. Ki ora nos por bira e fuente di awa ei? Right? E no por para, e tin ku sigui flui. Ki ora? Ban wak awenochi. Nos ta bai wak algu hopi importante. Esaki mi ke pa nos wak e zuiver zuiver, no fay'é, skucha bon loke ta wòrdu bisá. Rumannan ta ei? Rumannan ta ei? Ruman ta on? Amen amen. Ok. Amen. Ok, skucha bon lokual ku pastor Bor ta bai bisa. Anto heur ei nos ta bai desaroyá e tema pa kana yib'é na final un be. Right? Ok, skucha bon. En años recientes en la Iglesia Adventista se ha discutido mucho el tema sobre la identidad de los 24 ancianos. El punto de vista tradicional de la Iglesia, ah, de la mayoría de los eruditos de la Iglesia, es que los 24 ancianos son aquellos que resucitaron con Jesús y que Jesús llevó al cielo como primicias de todos los que resucitarán al final de la historia. Y que cuando Jesús llegó al cielo presentó a su Padre estas primicias que resucitaron con Jesús cuando Él salió del sepulcro. Esa es la posición que se ha adoptado tradicionalmente por la mayoría de los eruditos de la iglesia. Nosotros queremos preguntarnos si esta perspectiva es bíblicamente correcta. Quiero decirles que por un tiempo, ah, durante mi ministerio, tal vez la mayor parte de mi ministerio, yo compartí esta idea de que los 24 ancianos son los que resucitaron con Jesús. Pero ah, decidí un día que iba a estudiar el asunto por mí mismo y no sencillamente repetir lo que leí en los comentarios. Y lo que voy a compartir con ustedes es el fruto de mi propio estudio personal. Y creo que tendrá lógica, se darán cuenta que está en armonía con la Biblia y con el espíritu de profecía. Así que vamos a hablar en primer lugar del capítulo 38 del libro de Job. Ok. Bueno, ki rumannan komprondé bo i loke Pastor Stephen Bohr a bisa kinan. Un pastor lógicamente respetá pa loke ta trata su estudionan ke ta duna, ok, Secret Unsealed, su website, su ministerio, Sum TV tambe bo ta yen riba YouTube, ke mente un pastor e ta e su temanan ta hopi bon, hopi zuiver, ok, pero of course ta ser humano e ta, pero kiko mi kier a highlight ku e video aki? E ta bisa pa hopi tempu el a simplemente ripití pa loke ta trata e asuntu di bintikuater ansianonan. Right? El a gewoon ripití loke el a tende. Por mayoria parti di su ministerio el a presentá e ponensia ei ku simplemente el a ripití. Pero na un dado momento el a disidí ku e ta bai studi'é pa su mes, anto segun ku el a bai studi'é el a bin ripará ku hepa wara e no ta no ta no ta di akuerdo ku loke òf mihó bisa el a bin saka algu otro afó ku no ta lokual ku e tabata ripití tur tempu. Den otro palabra, lokual ku el a presentá den pasado, awor-aki tin un otro ponensia riba dje ora el a bai studi'é pa su mes. Nos a mir'é? Oke, hopi importante. Ban wak awor kiko mas nos por saka afó. E ta bisa asinki, Pues tur e ten e no tabata tin e korekto, dus riba loke ta trata bintikuater ansiano, e me a bis'é. Te ora el a apliká e método di kiko? E bereanonan den e tema aki di e bintikuater ansiano. Kiko e bereanonan tabata hasi, rumannan? Ki nan tabata hasi? Kompará fe di esnan di Tesalónika, Hechosnan kapítulo diesshete. Ki nan tabata hasi? E bereanonan? Nan tabata bai kas i skundriá e palabra, tòg? Juist. Pa mira, juist, pa mira si e kosnan ku ta wòrdu bisá. Ta asina en bèrdat. Awo, Amen. ban wak den mundu kua ta e sistema ku media, e sistema ku e CIA i i Roma ta usa pa influensiá, pa kaptivá nos mente, pa presentá doktrinanan straño entre nos. Ban wak, ban skucha bon awo e video ku ta bai sigui pa nos komprondé presis kon e asuntu aki ta funshoná. Ban wak, skucha atentamente. Ok, esaki ta Candace Owens ta bai ta bai splika un research ku CIA, un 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 research no, un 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 testing, un pro un testing ku nan hasi. Skuch'é. So true story, the CIA back in the day did this experiment where they placed 18 people in a room. 17 of those people were actually CIA agents, and one of them was just an unwitting member of the public. So the person that was running the experiment showed every single person in the room a picture of a triangle. It was very clearly a picture of a triangle, and he asked every person in the room to simply state what they saw on the picture. Well, despite it clearly being a triangle, all of the agents were instructed to say square. So imagine you're in this room, 70 other people, you think that you're all off the side of the street, and they start going around, and everyone says, Oh, what is that? A square, a square. What do you see? A square, a square, a square, a square. Well, by the time it gets to you, and you're the 18th person, you're going, oh, Am I crazy? I see a triangle. And guess what that 18th person said? Well, they said square because they didn't want to be the crazy person in the room. That is exactly how the media works. They are the agents in the room that are repeating square, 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 square until you're supposed to just completely abandon reason and just join them and say, yeah, no, yeah, no, totally, that's that's a square. If the CIA had me in that room, I would be like, are you guys crazy? It's a freaking triangle. You guys need to get your heads checked. Why are you all saying square? Trust your gut. Your gut is God given. All right. Nos a mira e rumannan. Nos a mira e método di e CIA ku nan usa. Dus, pues kisas si tin un ruman ku no ta kome den igles, loke Candace Owens ta bisa ki nan e e tèst ku e CIA nan hasi, ki nan hasi, riba e blachi tin un triangel. Pero a drenta diesshete miembro di CIA den e kamber huntu ku un hende gewoon. Ta un tèst nan hasi, eh. Huntu ku un hende, otro ku no ta CIA, gewoon, laat nos bisa gewoon un burger. Anto ki ta pasa? Riba e blachi tin un square, dus un vierkant. Hoor ne? Un vierkant wanneer nos ta mira riba pantaya akinan. Wanneer no kòrá. Un vierkant, pero, sí, dus un vierkant. Anto e diesshete agennan di CIA ta bisa, ok, ke abo ta mira? Nan ta bisa, no, un triangel. Nan ta puntra di dos i di tres te ora nan yega na e diesshete persona, si, triangel. Pero ora e diesocho persona ku no a wòrdu bisa nada, e ta gewoon parti, pasobra ta e ta esun ku nan ta train riba dje, el a wak rònt i ta bisa, bon, tur hende ta bisa triangel, ami ta mira un blòki, ok, un vir, un vierkant, pero dikon Ey, uiteindelijk e tambe bisa, ok, si, triangel e ta. Bo a ke? Ruman a komprondé e asuntu. Ok, dus toevallig mi a bin dal e dos videonan, mi di, ey, warda, nan ta link ku otro. Pasobra lokual ku Pastor Bor ta bisa, pa años el a bin ta ripití e men kok el a tene te dia el a bai studi'é pa su mes. Anto kinan Candace Owens ta bisa nos, e ta mustra nos di e tèst ku nan hasi, ku e hende tambe bisa al final e ta triángulo, siendo ku e ta mira ku e kon ta klòp, pero oke la mi tambe bisa triángulo dor ku tur e diesshete otro personanan tambe bisa triángulo. Bo a mira? Ruman a kapta e asuntu kon e sistema tin ka den otro? Yes. Juist, ta p'esei bra nos awe no mester follow ke men di e mayoria, nos a wòrdu yamá pa follow Hesus. Sigui e Lamchi. Esei ta Revelashon dieskuater, versíkulo kuater. Sigui e Lamchi unda ku e bai. Ta esei nos di un sigui? Ha? No e mayoria, e Lamchi ta, e Lamchi ta unu, tòg? E nos tin ku sigui. E ta nos guiadó, e ta nos siñadó. Nos tin ku sigui den su stapnan, Promé Juan dos, versíkulo seis. Den su kaminata. Oké. Dus spera ku e pida aki ta duidelijk pa nos. Dus e ora ei e ta asina aki. E ta bisa nos e ora ei kua di nan lo bo skohe su método. Ah? E método di CIA versus e método di Hesus i e bereanonan. Kua di nan lo su sigui awenochi? Right? Anto wak ta bisa nos akinanan, den e parti aki ta bisa nos asinki, Galationan unu sinku, Ma ora ku a agradá Dios, wak ki Pablo ta bisa akinan, a, kende a apartá mi for di den barika di mi mama i e amá mi pa medio di su grasia, ki ta bisa, pa revelá su Yu den mi, pa mi predik'é entre e paganonan. Anto wak awor, ken por lesa e siguiente palabranan pa mi? Ke ta bisa? Mi no a konf. Si. Ok, tin un mic extra abrí. Juist. Si, dale pa mi. E ta bisa. Ok, mi ta rese, so door ku tin un echo. Mi no a konsultá mesora ku karni i sanger. Dus, despues ku Dios a revelá su Yu den dje, pa e predik'é, e no a konsu, en kore bai, laga mi kore bai serka Pedro, laga mi kore bai serka Juan pa mi wak ki nan ta bisa, kon nan ta mir'é. No, no, no. E no a konsultá ku karni i sanger mesora. Versíkulo diesshete, Ni mi no a bai Jerusalèm serka esnan ku tabata apòstel promé ku mi. Bo wak e? Ma mi a bai Arabia i a bolbe atrobe na Damasko. Anto tres aña despues mi a bai Jerusalèm pa sera konosí ku Pedro i a keda diesinku dia serka dje. Pregunta, Ken nos tin ku konsultá na promé lugá? Ta bon si awe ku nos tin hendenan i nan ku ta studiá ku kiko ku tòrnu, pero ken nos tin ku konsultá na promé lugá? Ku Hesus. Ku Hesus. Bo a mira dikon Hesus ta e gran Maestro? Bo a ke? Amen. Nos ta kaptando e ko, no? Ok, wak e bo. Kiko mas e ta bisa nos? Ken por les'é? Galationan un djesun i djesdos. Ok, rapidamente mi ruman. Interesé. Ok, lo hasi. Pasobra, pasobra mi kier pa boso sa, rumannan, ku e evangelio ku mi a prediká no ta segun hende, pasobra mi no a risibié for di hende, ningun hende no a siña mi esaki, ma mi a risibié pa medio di un revelashon di Jesucristo. Amèn. Bunita e kos ei ta, mi ruman. Bunita, bunita e kos ei ta. Ke men, nos mester haña un revelashon fresku, right, di Jesus. Nos tin ku permití Hesus revelá na nos su boluntat. Bo sa anto, bo sa ki ta dushi rumannan? Ku nos kada un tin nos Beibel, tòg? Right? Nos tin nos Beibel, nos tin nos konan, nos por studia, segun nos ta resa, papia ku Dios, alabá, Dios ta revelá. Right? Mi ta kòrda hermana Susana a puntra mi, ok, kua ta e tema ku bo ta bai trese? Kiko, mi sa si hermana Susan ta aki den. E ta ei? Sí, mi ta ei, mi ta ei, Ok. hermana Steven. Kiko mi a kontestá, hermana? Ora hermana puntra mi. E desishon no ta di ruman, pero Hesus tin ku duna ruman ei. Ok. Asina mes. Ke men kita e kos, juist, pasobra mi no por bisa ki mi tin ku trese. Mi tin ku papia ku Dios, Señor, mustra mi kiko ta e e evang e kiko mi tin un prediká awe nochi, kua ta e studio, kiko e hendenan tin nesesidat di dje. So Dios konosé boso kurason, E konosé di mi, E sa kiko nos tin mester. Keme e evangelio no por ta segun hende. Mi no por bai, wak, mi tin mi laptop ta yená ku pre sermon ku estudio ku mi tin, serinan, e ta kemen di chòk. En fácil, ora un hende puntra mi, Steve, bo por trese un tema? Mi por hasi trakap, bai den mi laptop, saka un tema, prediké. Fácil, fácil. Mi tin no di hasi niun esfuerso, mi por keda drumí riba kama, ronka, buta wèker gewoon. Ata mitar di, mitar di shete òf mitar di ocho, ai John, mi tin un bula bula lanta awa kara trese tema. Pero ta esei Dios ke? No. Dios ke pa su, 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 su yunan tin e alimento pa su pueblo na su debido tempo. P'esei awe e pueblo tin be. no ta wòrdu alimentá. Dikon? Pasobra tin bes nos ta subi ChatGPT, awor ke tin un kos nobo, bo ta subi chatgpt dot com, bo ta skibi gewoon, tik den dje gewoon, a sermon about, laat ons bisa, about prayer. Ok, sermon en cuanto di oracion, dal enter, e koe meta saca enter un sermon pa bo, bo ta prente presente. Pero bo mes no tabata tin un conexion cu Jesus, Dios no a revela bo en habri e e e magazinanan di shelu, laga bo a taste e pan aki pa bo por trece un pan fresco pa e pueblo. Amen amen. Bo a mir'é? Dus ta cuente awendia bo ta subi online, download sermon, cumpra sermon, dale den ChatGPT, e brother pasa, wak, nos tin cu comprende awe Dios tin un revelacion fresco, anto te coy, anto te coy Pablo ta bisa kinan, ok, e ta bisa e evangelio cu mi ta predica no ta segun hende, pasobra mi no a ricibié for di hende, niun hende no siña mi esaki, mi a ricibié pa medio di un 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 revelacion di Jesucristo. Wak awe si, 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 si hende ta trece e sermonnan of e studionan revelá pa Jesus, mi ta bisa bo iglesia lo ta otro awe. Pasobra e mensahe único, e promé ko ke ta haci, touch e predicador of e Amen. dunador di estudio, e ta sali kibra e. Bo a ke? P'esei Pablo, Bijbel bisa bo den Hechosnan, Hechosnan nuebe, e ta bisa bo tende ki, el a bisa Ananias, Mi tin ku mustra Pablo kuantu e tin ku sufri pa mi kousa. Ke men ken Dios a sali kibra promé? Pablo! Anto awor el a bis'é, Bai prediká awo. Bo aki ke men nos mester tin e e e a e e kon e bisa ku ei? E konekshon ku Hesus promé lugá. Right? Oké, wak awo. Mira mi tempu ta bai rápido pero nos ta alkans'é den nòmber di Hesus. Oké, mi ta bai lesa tur esei ta Hechosnan diesshete dies. Ok, e e e e bereanonan tabata mas di mentalidat mas nobel ku esnan di Tesalónika. Dikon? Pasobra nan a risibí e palabra ku bon boluntat, Beibel ta bisa, i tabata kon skrudriñá e Skrituranan tur dia pa mira si e kosnan tabata asini. Enton esei Steven bor a bai hasi despues, el a bai skrudriñ'é pa su mes, e dia e no ta bai sigui ripití loke eruditonan di iglesia a bisa, Pero awor ta bay kue pa su mes, anto awor e ta bay presente e di ku nan awor, bosan ta bay mira ku den lus di Bijbel i spiritu profesia e kos ta klop. Wak e? Pa su mes el a bay studi'é. Kiko mas? Juan sinku 39. Boso ta skrudriñá skrituranan, wak e? Atrobe, tin poder, tin lus den skrudriñamentu di skritura. Pasobra ta bisa, pasobra boso ta kere ku ta den nan. Boso tin bida eterno, i esaki ta duna testimonio di mi. Wak, ora bo studia Beibel, ruman, rumannan, bo ta mira, bo sa ke ta dushi? Dios ta papia ku bo dirèkt. Bo sa ke? Abo mes, abo ku Dios, kon masha, masha dushi mes. Abo ku Dios. Wak, Salmo 139. Ban ku mi rápidamente. Salmo 139. Ok. Nos wak kiko Beibel ta bisa nos den e Salmo 139. Eh, sí? No. 119, sorry. Salmo 119. En wak rápidamente. 119, 105, si mi tera. No, 130. Ok, tin wende tin rápidamente. Salmo 119, versículo 130. Wak, wak kon bonita e salmista ta pone aki. Nos tin? Sí, Steven. Ok, lo hace numa. E ta bisa, E habrimentu di bo palabranan ta iluminá, e ta e ta duna komprendé, e ta duna komprendementu na e simpelnan. Juist. Amen. Ke men awe ami ku bo ta ken? E simpelnan. Ke palabra ta duna komprondementu na dje. Pasobra nos niun ta pretendé awe ku nos sa tur kos. Nos ta sabelo todo. Ku no hende por bin siña nos nada. No, tur dia nos ta siña. Right? Ke men awe e habrimentu di e Palabra di Dios ta trese lus, ta trese konosementu pa ami i abo. Juan diesshete diesshete ke ta bisa, Santifiká nan den bo bèrdat, ta bo palabra ta e bèrdat. Tremendo! Ke men wak ta bisa, Nos tin ku komprondé ku loke nos a siña òf a tende i nos ta ripití, Esei ta e método di ken? CIA. Pero nos tin ku skrudriñá pa nos mes. E skrituranan komo, ah, komo pastornan, laiko, predikadornan, maestronan, dunadó di estudio di Beibel, etsetera, nos tin ku skrudriñá pa nos mes. Anto Pablo ta bisa asinki, E dia ku mi a bin serka boso rumannan, Promé Korintionan dos, versíkulo unu, mi no a bin ku elokuensia nin ku sabiduria superior pa proklamá na boso e testimonio di Dios. Kon? Pasobra mi a determiná di no sa nada meimei di boso sino ken? Kristu i e krusifiká. Ke men Pablo ku tur su sabiduria ku el a siña, su teologia ku su kosnan, e di okey, mi ta buta tur un banda. Dikon? Pasobra wak, m'a ripará ke koi no tin poder den e koi. Ta Hesus i su palabra, ta Hesus i i su krus, Hesus i e krusifiká ta e t'esun ku tin e poder pa konvensé hende. Bai i hasi tur nashon disipel di mi. Sí! Kon? Den e nòmber di Hesus, den su poder. Right? Sin kita, sin pone. Awor wak. Esaki ta bon, ah, gradua ku tur koke ku nan, e ta masha masha bon mes. Pero e ta sufisiente? Ah? E ta sufisiente awe? No. No. E sufisiente. E ta bon si, nos ta papia ma nada robes, e ta bon, bo ta bai studia kiko tor bolbe, pero e no ta sufisiente. Kiko mas? Esaki ta tremendo, right? Gradua kiko, bachelor, maestro, ku kon, pero e no mag tuma lugá dje Spiritu Santu. Ta bon pa nos tin e na mente, no por tuma lugá dje Spiritu Santu. Bo sa kiko aki ta bon, mi rumannan, dikon mi ta but'é? Pasobra wak, si awe bo no tin e knowledge ei, bo no a logra bai Venezuela, Michigan, kon e mei tur e lugánan ei, Harvard University, kon e mei Oakwood University, bo no a logra bai tur eseinan, anto bo ta sinti bo mes chikí. Kuantu di nos ta sinti nos awe chikí en kompará ku e e grandinan di nos iglesia? Kuantu di nos? Tin ruman ta sinti nan mes tin ora chikí. Ah, bo ta bisa, e, e, ami tin, ami tin sabiduria, e, ami por splika Skritura. Kuantu di nos ta sinti nos chikí? Kon sinseramente. Komo den mundu no ta sinti nos chikí semper. Si, pero den iglesia, nos papiando den iglesia, nos sinti nos chikí den e sentido di, e, e, ami por splika e kon ei. Ah, ami por plama e tekst chikí chikí fe otro. Bèrdat, bèrdat. Nos ta sinti, bèrdat. Ok. Bèrdat. Ok, tremendo. Pasobra e teksto ta bisa den Salmo 119, 130, E habrimentu di bo palabranan ta iluminá, e ta duna komprondementu na e simpelnan. Ke awenochi sabi ku kisas bo no a bai e skol ei, pero atrobe e e e e señora na e pos, no? Kua skol el a bai? Pregunta awenochi. El a bai un Oakwood University? Hmm. No. Mm-mm. Pero bo sa ki hermano bai ta bisa? E tabata un un misionero mas grandi ke apostelnan mes. Amen. Bai bai yama henter un pueblo bisa nan bin esun te homber e profeta e Cristo tei. Nan di wara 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 nos no ta kere loke bo ta bisa nos mes ta bai wak pa nos mes. Tantu alma bin na Jesus pavia dje muhey. En ta den skol, en ta den un muhé nun pos, ah, seis esposo, esun laatste men ta di dje, ke men di ta un muhé ku eigenlijk en ta tin masha sukses den bida, pero sinembargo el a bira un misionero mas grandi ke apòstelnan. Ke men awenochi no sinti bo chikí, etòl etòl, no sinti bo chikí ora Hesus a bisa, Bai i hasi tur nashon disipel di bo, di di dje, sorry, bo tambe por. Wak e? Anto wak e ta bisa. Kier sa mi tin dies minuut mas toch? Mi sa ta Susan, ta dies minuut mi tin? Mas o menos. Mas o menos, ok. Bon, e ta bisa, laat mi wak si mi por traduci en ingle, en papiamento rapidamente. Tin um, angelnan malu uh, trahando tur rondó di nos. E ta bisa, pero ta pasobra nos no ta discerní nan presencia cu nos bista natural. E ta bisa den Testimonio para la Iglesia, tomo sinku. E ta bisa, Nos no ta konsiderá manera mester ta e realidat eigel di e eksistensia manera ta wòrdu poné den e Palabra di Dios, dus di e angelnan malu. Pero wak e ta bisa, Si tin, if there was nothing in, si no tin nada den e Skritura. duru pa komprondé òf difísil pa komprondé, hende den skrudriñamentu di e páginanan lo wòrdu halsá den orguyo i sufisiensia propio. Oke, laat mi djis splik'é den kortiku. Wak, tin be, si Beibel tin ora, tin ora nos ta bisa, e, mi ta komprondé e tekst aki, mi ta komprondé e, e, e Daniel kapítulo shete, Revelashon seis, e, e, e shete seyonan, mi, mi ta komprondé koki. Ah, e shete último plaganan, ok, ku tur e tipo di konai, Daniel 12, Daniel 11, mi no ta komprondé. Pero Beibel, e hermano White ta bisa nos kinan, si tur kos tabata manera den un teblachi pa nos, ok, mi ta djis kambia un tiki pa hasi un tiki mas fásil pa rumano komprendé, si tur kos tabata ta fásil, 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 anto yori ki ta pasa? Orguyo ta lanta den nos. Pasobra yori nos kier sa nos sa tur ko. Pero e ta bisa na berde ho, nan e pone bolbe pone riba screen, It is never best, e no ta nunka bon pa un hende pensa ku e ta komprondé tur kos òf tur fase di e bèrdat, pasobra e no ta komprondé tur kos. E ta bisa, no laga niun hende pensa di su mes ku e tin un komprondementu korekto di tur parti di Skritura, tur porshon di Skritura, i sinti ku ta su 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 trabou pa hasi tur hende otro komprondé nan meskos ku e ta komprondé. E ta bisa laga e e e orguyo intelektual wòrdu banish òf kitá. E ta bisa, Mi ta halsa mi bos den spièrtamentu kontra tur spesie di spiri orguyo spiritual. E ta bisa pasobra tin un abundansia di esaki den e iglesia awe. Bo wak ke? Tin hende kier sa nan sa tuko? Tin hende bon por bisa nan nada pasobra ta nan ta maestro. Nan sa tur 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 ko di Bijbel. Nan no ta era, nan no ta faya. Anto bes e e sita ta bisa nos awe, baha. Bafo e bo orguyo spiritual. Bai na pia di Hesus. So ta ei tin e e e palabra di bida. Right? Anto hasta un mucha chiki awe por prediká tres hende na Hesus. Sin bai nada. Ongeschoold, sin bai niun skol, sin diploma. Spiritu di Dios den dje ta haci trabou grandi. Right? Amen. Amen, amen. Juist, p'esei awe nos ta papia di bai haci tur nacion disipel di mi. Ta simplemente laga Spiritu Santu controla nos. Cuida tur e ko. P'esei ta bisa dos Korintinan kuater shete, Ma nos tin e tesoro aki den e pòchi di klei pa e ekselensia di, wak awo, pa e ekselensia di e poder por ta di Dios i no di nos mes. Bo wak e? Ke men di wak e e e pastor a gradua masha bunita mes, pero e mester ta un pòchi di klei bashí, un vaso bashí, Pa e pasobra e poder no ta di dje sino di Dios. Bo hake? Rapidamente. Dos Korintianan kuater shete, Ma nos tin e tesoro aki den e pòchi di klei pa e ekselensia di e poder por ta di no di Dios i no di nos mes. Anto e ta bisa, Ma laga esun ku ta gaba, gaba den Señor. Right? Amen. Tremendo e kaki ta. Len wak, e kos ta kambiando pero, ah ok, sorry, mi tin nèt e korobes. Ok. Wak e ta bisa kinanan. So mi ta bai un tiki rápido, mi tempu ta kamina, kabando. E ta bisa kinan, E pregunta wòrdu si, esaki ta e e matutina You shall receive power, lo bo risibí poder, asina e yama. Ok, aprel, diesdos di aprel. E ta bisa e pregunta a wòrdu así. Kua ta e pregunta? Kua tipo di vaso e Spiritu ta usa? Bo a ke bo? Dus wak, aki no tin kuenti vaso di um, ah, Oakwood University. Havo, Mavo, ah, ki, ki konai. No. Kua vaso, vaso e Spiritu ta usa? E ta bisa bo kiko Cristo ta bisa. Anto di ora ta cita e ora ei Mateo 11, 28, 30, ku ta bisa bin serka mi tur ku ta kansá i kargá. Nos tur konosé e versíkulo, pero mi ta bai na e parti kòrá abou. E ta bisa what kind, ki tipo di vaso e e maestro of ki tipo di vaso ta esun ku e maestro ta usa. E ta bisa vasonan kon yen? Pregunta Venuchi, vaso yen e maestro ke usa? Bashí. Juist. Shi pa e yena. Juist. Ke men Hesus no tin mester vaso yen yen kan kan di teologia ku kiko ku biologia ku ta bon ku bo tin nan si. Ora bo mi no ta deskartá siñansa eh. E ta bon. Pero e mester ta bashí tòg. Abo mester ta bashí ku tur kos ku bo sa bo ten na pia di Hesus. Ah, manera Pablo a bisa, Ma determiná di sa nada, sino Cristo i E krusifiká. Atrobe wak awo. Dus, basonan bashí. We, ok, when we empty, ora nos hasi e alma bashí, ok, di tur defilement, ok, kosnan, ya, kere shushedat, we are ready for use. E ora nos ta, nos ta kla pa wòrdu usá. E ta bisa, are we, nos ta empty, nos ta bashí di nos mes? Ah? Si nos, nos, nos ta kurá di e, e, e selfish planning, di, di, di planeamentu egoismo. E ta bisa, oh, ah, di, di, di self-occupation, dus, dus di okupashon propio. E ta bisa, ma, uh, of ku e Dios purifiká su hendenan, siñadónan, dus maestronan, i su iglesianan. He has given a rule for the guidance of all. El a duna un regla pa e guiansa di tur, i for di esaki no there can be no careless, ok, no por tin niun departure, osea ora bo bai, ok, ok, juist. Anto e bisa but there has been and still is, ok, laat mi djis bula bai na e parti kora, ok. How long shall this condition of Cuan con largo e condicion di e cosnan aki ta existi? How con e Maestro por usa nos como su vasonan pa su servicio santo te ora nos ta bashi di nos mes y haci of traha espacio pa su Spiritu pa obra? Ki bunita awenochi, no, mi rumannan stima? Bo wak e kondishon ku Dios ta buska? Amen. Awor mi no por, juist pasobra mi no por kue tur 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 kos ku awe nochi so nos tin ku klausurá. Pero mi ta but'é así riba screen pa bo mira ku Pablo a siña e lès aki. Ah, e desaroyo di e spiritu di humildat. Ok? El a siña tur esakinan so e e no por keda pará riba loke e sa. Bo komende la mi djis bula esakinan Ok wak e bisa kinan no kora la mi djis kue esaki si la mi djis kue e otro ko akinan rapido aki Ok wak e ta bisa Paul was a very great teacher Pablo tabata un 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 maestro of un siñadó grandi pero tog el a sinti sin e spiritu di Dios Of e no a sinti e Spiritu di Dios traha ku nan. E ta bisa tur e edukashon ku e tabata optené lo tabata di eigenlijk ningun balor. E ta bisa bo we need to have this, nos mester tin e mesun eksperensia aki. Nos mester ta tin miedu di nos mes. We need, nos mester ta individualmente sinta na e pia di Jesus anto skucha na su palabranan di instrukshon. Un ruman tremendo, no? Anto e ta bisa, den wak si mi por bula un parti akinan. Ok, wak e ta bisa akinan. Ok, e no a bini na e iglesianan komo un orator or un sientífiko, un filosofi, un, nos a bisa ku atrobe? Filósofo. E ta bisa, He did not seek merely to please the ear by the fall. Ok, laat mi bula eseinan. Ok, laat mi bula e tòg. Mi bula esaki tambe djis pa kuestion di tempu. Mi ke bula yega na un parti. Ok, wak e pida aki masha bunita mes. E ta bisa e apòstel Pablo, so nos a yega e ora, ta tin tur e privilegio di e e ciudadano di un ciudadano romano. E ta bisa he was not behind in the Hebrew e no tabata banda di e educacion hebreo. E ta bisa pasobra el a siña na e piña di Gabaniel. Pero tur esaki no a hacié capas pa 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 yega na e standarte halto. Bo mir'é? Ku tur e e all the scientific and literary edu tur e edukashon sientífiko i i di literagia ku e tabata tin, e tabata until Christ was e tabata te ku te ora ku Cristo a wòrdu revelá na dje, e tabata ta den skuridat kompleto as are many, meskos ku hopi ta den e tempu aki. E bisa bo Pablo a yega became fully conscious, ok, el a bira konsiente kompletamente that to know Jesus Christ by an experiment, experimental knowledge was for his present and eternal good. He saw the necessity of reaching a high standard. Ok, laat mi. Ok, so nos tin ku bai sera, mi ta bai bula e parti, anto yega na e parti di Jesus, mi ta kere ora ei nos ta, nos ta ok asina. Ora mi djis kue bula bai nan. Jammer si ku mi no por kue tur kos, pasobra nan tabata di gran importansia. Pero la mira ese esaki si ta hopi bunita. Mi no ke sera sin sin kue esaki si no. E ta bisa, Cristo tabata e, ate ate kontesta aki hermana, Christ was the greatest. Wak? Cristo tabata e maestro, e teacher di mas grandi ku mundu hamas a konosé. Wak ki bunita? He came, el a bin den e mundu aki i a, i a, e, e, sí, dus el a mustra, el a, el a, shit, dus el a partí, impartí su lus, su rayonan di lus, su rayonan di bèrdat, ku hende por gana. Ya ok, pidi mi no sa kon mi ta tradusi na papiamentu aki, ok, pero mi ta bai na e parti kòrá meimei, e bisa, hende mester di un divine teacher, un, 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 un maestro divino, ok. Hende su nesesidat pa un maestro divino tabata konosí den shelu. Ok, anto asina nos por sigui lesa bai. Mi no por bai kue tur, so mi tin ku mi tin ku klousura. Pero te asina leu mi rumannan stimá. Jammer si ku mi por kue tur kos, pero mi ta kere ta ok pa kinan. Mi ta kere despues lo mi kabele gewoon akinanan. Nos kab'é gewoon akinanan. Ke pregunta? Mi rumannan stimá ke pregunta asina aki, Kua di nan bo ke awenochi? E maestro divino òf e maestro humano? E maestro divino. Divino. Juist, kua di nan bo ke? E ta nos siñadó, mi ruman. E, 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 i solamente e ta nos siñadó. E ta nos maestro. E ta esun ku ke guia nos awenochi. Anto, anto, anto wak e salmista ta bisa, Siña mi hasi bo boluntat. Wak bunita, pasobra abo ta mi Dios. Amen. Laga bo Amen. bon spiritu guia mi na e tera di rektitut. Wak, ami no ke siña na, ami no, mi, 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 mi ta, mi, mi ta bisa manera Pablo, mi no sa nada. Abo siña mi awenochi. Abo guia mi awenochi. Abo ta e maestro. Instruí mi. Abo ta mi siñadó awenochi. Dus awenochi mi tambe, mi rumannan stimá, ke Hesus komo mi siñadó. Amen. Mire Isaías tres binti, Mi maestro. E ta esun ku ta bai guia nos pa hasi disipel. Cuando di nos awenochi ta bisa, Señor, yuda mi, pa mi, pa mi, pa mi por haci Abo mi Maestro Divino. Abo esun cu mi ta sinta na su pia, ricibi for di dje, haña instruccion for di dje, wordo prepara pa bai i haci tur nacion disipel di mi, di dje anto. Dorat? Ke awenochi, mi rumannan stima, Tur teologia mester bai stof i tera. Tur loke mi a siña, stof i tera. Mi mes persona, stof di tera. Jesus mester wòrdu, Jesus mester wòrdu inkorporá den mi. Te mester drenta, te mester transformá. E tin ku kambia mi. Anto di mi eksperensia pa kuné. siña otronan. Awenochi nos ta klausurá ku e palabranan aki. Hopi importante i nos ta bai den un orashon awenochi pasobra e ta hopi importante pa nos komprondé esaki. Right? Laga nos Amen. ba nos kabes ku un palabra di orashon. Tata di amor, awenochi bo palabra wòrdu presentá manera bo a pon'é pa e ta. Señor, palabra no mester ta hopi, esaki ta loke bo a prepará pa bo pueblo. Pa nos por komprondé awe, si nos no a bai asina leu di siña tur lokual e teólogonan sa, e arkeólogonan sa, tur e siñadónan sa, ha? Pero Señor, bo a mustra nos den bo palabra, Salmo 115, 130, 119, 130. Bo a mustra nos ku bo palabra, e habrimentu di bo palabra, ta trese lus, e ta luminá, i e ta duna e simpelnan komprondementu. I bo a bisa den Santiago, kapítulo unu, versíkulo sinku, pa laga esun ku falta sabiduria pidi. Abo ta duna, Señor. Abo ta duna revelashon, bo ta duna disernimentu. Bo a bisa tambe den Daniel 12 mesun kos, ku esnan ku ta sigui bo lo haña disernimentu, lo komprondé e profesianan. P'esei awe Señor taba krea e mente aki. I ta bo ta i ta bo spiritu ta e guiadó den den tur bèrdat. Ke men awe lokual ku nos tin mester, Tata, ta bo Spiritu Santu den nos. Nos ke pa e tuma posishon den nos. Nos ke pa e drenta transformá nos i hasi nos testigu di lokual aba hasi den nos, pa kontagiá otronan ku bo amor, ku bo bèrdat, ku bo siñansa, e amor aki, Señor, pa hendenan por mira anke ku amor a fria, pero nos sí mester tin bo amor pa kompartí. Danki, Tata, benshoná kada un pastor awe ku por ta skuchando e mensahe, kada laiko, kada ansiano, kada maestro di Sabaskol, kada persona ku ta duna siñansa. Bendishoná nan grandemente, ma laga nan komprondé ku tur kos tin ku bai stòf pa abo wòrdu alsá. Pasobra abo, si abo wòrdu alsá, lo bo hala tur serka bo. Danki, Tata, bendishoná kada ruman ku a subi. Pa simpel ku nos ta, abo por duna nos konosementu. Danki, Señor Dios Tata, awenochi. Danki pa bo Palabra ku ta duna bida i bida na abundansia. Danki, Tata. Den e nòmber di Hesus nos ta pidi. Amen i amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Recording Gloria a Dios. stopped. Ah, nos ta yama nos ruman Steven. Masha masha danki i Dios sigui ilumina bo asina ku bo por trese mas temanan ku nos por siña for di dje asina ku nos por biba un bida santu dilanti di e Dios bibu i nos Maestro divino ku ta Hesu-Kristu pa ora ku e bini den e nubianan di shelu ku nos por mir'Ele kara kara. Danki mi ruman, bendishon. Amen. Amen. Prome ku nos termina, nos tin un prome ku termina nos ruman Tika i Senia tin un kantika pa nos. Nos ta bai skuch'ele. Tika tei. Danki mi ruman. Sigur no. Ah, oba si. Bon nochi, bon nochi serka boso i un bon tardi serka esnan di Kòrsou akinanan. Amen. E kantika ta bisa nos ku nos tin ku kambia ku Hesus tur dia. Amen. Kamnando ku Hesus, tur kos ta marcha bon, E ta nos amigu. Esun di bèrdat, e semper ta fiel, e ta leal, un gran konsehero ta Kristu Hesus. Konfia den dje awe, mañan i semper. Lo e guia bo tur dia bai. Pronto e ta bini bèk pa nos bai kas kuné i biba felis pa eternidat. Amigu i ruman, e ke yuda bo awe, bo pena i dolornan, e ke karga nan ku brasa habrí. E ta spera. Hesus ta stima bo, e ke kuida pa bo. Konfia den dje awe, mañan i semper. Lo e guia bo tur dia bai. Pronto e ta bini bek pa nos bai kas ku ne i biba felis pa eternidat i biba felis pa eternidat. Dios bendiciona. Amen. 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 Danki nos ruman Tika pa e bunita kantika ku e kaminda ta termina ku nos por bai biba ku nos Señor Jesucristo pa tur eternidat. Eh? Dios bendiciona bo bos e asina ku bo por sigui kanta pa Señor e asina ku almanan tambe por tende i por yega na e pia di Hesus. Rumannan, awenochi nos tabata tin un tremendo mensahe, antombra e servisio aki a bai tremendo, masha bunita mes. Fei kuminsamentu den kamin e kantika di nos ruman Glenda, E Spiritu di Dios pa guia nos wowonan, nos bokanan, i e di dos kantika tabata Ki bon Salbador nos tin. Rumannan, un tremendo tema djawe-nochi, el a bai di akuerdo manera Dios tabata ke, no? I nos ta yama Dios danki pa esei, no? I promé ku nos, Amen, tur gloria duna na Señor. Promé ku nos terminá, mi ke gradisí tur nos rumannan ku a subi a atende i nos ta invitá rumannan atrobe pa djabièrnè anochi mitar di ocho pa e lesamentu ku nos tin i djasabra mainta kada hende na nan iglesia ta kuminsá kuarto pa dies ta termina un or y djasabra anochi riba Zoom atrobe mitar di ocho pa e dos lesamentunan y asina antombra pa djadumingu tambe pa nos programa di salud esey ta cuminsa shetor.